Masito makonito mwana wa pastor Justus Makawa Kilonzo vame tambo ni Adhiani FM tu dhiana kilunguni cha kithaitho chago cha Adhiani FM ni kulungu kila tunambisyo ibinde voto yetu tuna miili kuma tuambelilia yuto liketendeni wa mwezi wa gatatu na ni kilungu chukete kwa kukondo wa kutulicha ndeni wa kithaitho chago kila kiwete tu ndeni wa Biblia kithaitho kite chongele sinu mbinge na kithaitho kite kiole sinu kila kithaitho chago kiwete tu ndeni wa maandiko madhima Biblia kila Yeremia ukunena ndeno kunia Yeremia kilungu cha mwanza na mso wambe yani tulunga limendele yetu na meko maitu nikana twikale twiyathimene mwe ngai wetu no twendete na nikilungu kuma twakyambeleleyo nonete kailiti thayo amwithukisia muno na nono twakyambelele mwendo wasanyasi ya utuko na tumimi kile mwendo wasake ndani no nasimu mbinge muno sia mwithukisia kuma isio ni kibotokanga sia ndeitu ya Kenya isio ni sia Kajiado isio ni sia Makueni isio ni sia Kibwezi Kuyethio isio ni sia Masako na isio ni sia Kuya Kitui na ndio tonga mubya munene muno kwa mwithukisia ona twithe tutigwa tene nake ndino kititho kicha cha Adhiani FM gweyo twithia wana mapastors eli yatatu kuma makanisa nikivathokangani tuisiase tukasa ni kanisa mwe kana ni kanisa oya kana ni kanisa yi twitha tukomani tubani kana tuthaitha ngai umwe ula ngai pate ungetake ungu ande yolo ande na yolo etune na kielelo kinene kito ni kondwa kuoya ngai atweke na isito mavitio maitu tumumbolele na isito nikithone kondwa ndakame ya Kristo Yesu ile tikingela nioni idhiene ne twavoiwe kwa makuno make nitavoiwe aitie ndambe wake na kumbola nikana atweke na isito mandiko manga imembea ndino kunia ndimo kilungu cha mingwele na nyanya na msoe 13 mandiko manga imembea ula uvika mavitio make ndakaadhimeka eni ula umaumbola na kumatia akaiwa tai uyu umbola mavitio make wala wengai akaadhimeka na akaiwa tai nengai tithati komanete bani kana kumbola nondo repentance tumbola ngai tumwe mavitio maito la twina mongai waitu tweke no itwetekela tunonganyenzia sito na mendele ya itu nikana ngai ende na utu ya tei na twikanye ndeno atwathimete chuni kindu kimoto thatu na chondene wa kithetho chago cha Adhiani FM tuinenanya na simu na mwithukisia tukaumbola na isi tubala bengai na ngai akatwekea na akatwiwa na kila kingine restoration ngai akaikiri kana ni watu tungia kila chonde chai kitu chosiwe kwanzite kweleka akondwa mu maitha waisande no bukune ya Yoeli ndino wa Biblia ni kwa nini Yoeli kulungu chake na msomo ngoli na 5 na usomi ginya msomo ngweli na thandatu nuko na mandiko manga imesa nanga mutongea miaka ila ya lekile ningie mbandi na kidesa na ketele nga mutongea twiva tuinenanya nanga yetu yete nikenda tunenge atwaililie thayo wito sindu situ la siosiwe na maitha na sindu situ la twaise kwanzite kueleka ngai waitu atotongie asui mandiko masio muno maende kuthuthia umwithukisia we kumusi kwa kuna family yaku maundu asu ndo wona maithi kana maindi yono mataile kwa maindi no kunika thayo ni waku yona maundu asu maindie na wona hata matakesa utungiwa ni bande kwa kana ngai ye bokondu wakwa ilia thayo waku na twalikomania bande no kititho chago cha Adhiani FM tukaboya ngai na ngai no kutwiga na no kutwekea maundu asu onde na no kutwailile no kututungia chonde kila chosiwe na kila chaie kila kingi twithana chonde kondo wa na twendeni wa maundu ma restoration kana ende kutungiwa kila chonde tikitha chai pema ndiko mandanda sema no ndene kune ya Yeremia kilungu cha 13 na mso wa 17 kukonya uima wito wamwe mandiko manga imesa nondo ngakutungia mwimusio na ngakuvosia mawukite maku aseuyo Bwana Yesu asifiwe yani mandiko ngai yetu yati akatutungia mwimusio na akatuvosia mawukite maitu onde ngai waitu no nenete kiu ndatumanite niwe unenete we mwene ndethukisia ndo mainena niwe unenete we mwene ndewite andu ange mainena kana nguthusia ndo sinena ningai mwene we mwene wonete na akaswania uswe mauswanio masio ilo athayo wito na akaweta kana akatutungia mwimusio Bwana Yesu asifiwe sana kwa la onde methama twithukisia na mimbi no tonda kwithota ibanesa no tonda kwitha uyona wa iyo wa unaona usutito wesobo wona hatabia andu manenye si andu masenganya wanganya na waitu na ni wakwie aina yuwe ukite ugotake
nenda ukwesitwa ni Kristo Yesu no kwata ubosio nikwitwa maniko manga imetu yati ngai akagutungia mwe musio na akagubose maukita maku ya siu yova muthana uyu wa umuthi nenda ukwati tiko manendino akititho chago cha DNFM tukwate ubosio na ngai wetu no brother do bosio na tuswani ama undu masio mawathimo masio na mugu ndino mathayo maito ila ingine revival na inde nikindu cha bata muno piwithita a Kristo tukwatiania na twithwa na mwamba umwe tunene na wacio umwe wa kukilesie to yangai bandiko mangai membe ndendo kunya mabinda wake likilungu cha mwanza muso 14 ati ethiwa andu makwa alameta niewe na isito yakwa makenyivia na kuvoya na kumanda uthi wakwa na kwithio wa matie miendele yo mithoku nigo indi niwa netune na ngama ekea na isio na kuvosia nthio asui mandiko mangai unionena ndine waibukunia mabinda wake likilungu cha mwanza na muso wa 14 ngai waitu toinenanya nake tuyakana ethaithia latite newe na isito yake ithie a Kristo tukenyivye mbee wake na tukaboya na kumanda uthi wake na kwithiwa tutieta miendele thitu mithuku ila twithitu tuithiote na maandiko ma Biblia maandiko mangai membea kana ngai akatuwa eitune na akatwekea na isito na akabosia nthi ya itu. Bwana Yesu asifiwe. Nenda ukuya nthini wa kithitho chago cha DNFM twithia na kila muthenya wa gatano kuma saa 4 cia utuku nginya saa 9 cia kuicha na bawende ni twithana mundu maingi muno bikuboya na yu twambelele kuboya mabata kivatho kanganyo etho ina mabata maku witha wina mwenda uboya muthenya wao ni na maybe no kona no twanza kwetha nondo ni weo no kwenda tuboya mwanangu ambe ya utuma motuma nita ne kwesela nambani tu ya WhatsApp number ila ni not mwanza inya mwanza ile thandatu inya not mwanza inya mwanza ile thandatu inya tuma motuma ni makubosu ni privacy bambe no studio situ cia DNFM na twitha tuiboya na kumutana no network katika list nikenda mutana no twitha tuiboya pamwe napo ethwa no kwenda utunanya na tuna simu sino namba itu ya simu ya not mwanza inya mwanza ile thandatu inya isuna namba itu ya simu ya studio situ cia DNFM ko utwithia na kila wagatano kuma saa isu inya nginya kenda cia kuicha ende tunenanye na tuiboya ngai waitu ula utwendete ngai waitu ula utwathite gututungia chonthe kila chosiwe miaka ni thitu kila chonthe chaiye isietwa ni Kristo Yesu na kila chonthe cha lekile atwailije mathayo ni maitu na ende ngai waitu ula tumumbulala na isito nikenda atweke atuya ula ende ubwika mavitio make ndakaadimika ende ula umumbula na kumatia akewe watei nengai ata yo mwana wa ngai atuikoma na mutumano wa nithini wa kithitho chawe cha DNFM na ngai aigwe kanesa. Amen.